Selle laulu-tantsupidudega on ju see lugu, et ega sa seda õppida või kuskilt sellist käsiraamatut ei ole, ühtegi sellist kursust ei ole, kus sa seda nagu õpid. Mis selle juures nagu kõige põnevam oligi see, et kogu selle siis ütleme sisuliselt 17 aasta jooksul ju üksi päev sinu elus ei kordunud. Sest iga pidu tõi sulle ju kaasa uued meeskonnad ja just nimelt mitte ainult loomingulised meeskonnad, kunstilised juhid, vaid ühel hetkel just nimelt ka igasugused korraldustoimkonnad, kes sul tegid rongkäiku ja kes sul seda maailma seal toitsid ja üks just nimelt partneritest, väga olulistest partneritest oligi ikkagi ju ka kogu see piletimüügi teema, nii et ja see oli üks igavesti põnev reis läbi nende aastate ja 7 pidu sai tehtud. Ühtepidi olime meiega Piletilevile ja Jaanusele kindlasti huvitavaks nagu katsepolügooniks, et eks siis tema sai ka omad kogemused. Kui sa lood lauluväljakule nagu kontserti, sul on tegelikult 2-3 esindajat, okei, bänd on suurem, mingid taustajõud on ju, aga meil oli ikkagi lauluväljakul 30 000 inimest, kes nädal aega proovi tegid, kogu see logistika ja loogika maailm ja kogu selle maailma mahajoonistamine, sest tegelikult ju kui 97. aastal Michael Jacksoni kontserti puhuks ju võeti lauluväljakult pingid ära, siis see tähendas, et pinke ja pingiridasid ja selliseid asju ei olnud. Nii et tõepoolest me kõigepealt alustasime üldse pingiridade mööbeldamist, mahajoonistamist, sektorite loomist, et noh, tõesti, me lõime selle ju muru peale täiesti nullist. Ja siis ma mäletan seda ka, et Kalevi staadioni plaanid, kus tantsupidu siis toimus, meil ju ometi olid ja siis kui pidu kätte jõudis, siis selgus, et seal olid lihtsalt mingisugused tohutud VIP-sektorid jumala valesti joonistatud ja me olime loomulikult need ju kõik välja müünud. Aga see on nii hea, kui sa saad minna sellisele suurele mahule vastu ikkagi sellise partneriga, kelle peale sa saad kindel olla. See oli omamoodi tore, et kui ma ikkagi, aeg oli juba sealmaal, siis ma helistasin, ütlesin, et kodumaa kutsub ja kõik teadsid, mis see tähendab. Et selles mõttes mõtledki, et vaat see usaldus läheb juba nii tugevaks, ja selle eest ma olen ikka hirmus tänulik kõigile, kes on olnud nendel teedel kaasas. Ja Piletilevi oli iga kord kaasas. Ma mäletan just seda oma esimest pidu, kui ma andsin veel seal raadiotornis Margeli Roogerole intervjuud ja siis, kui ma nägin, et need inimõed tulevad ja tulevad, et nii kaua, kui sa seda nagu füüsiliselt ise siis ei tajunud ja siis ühel hetkel mõtlesid appi, et see kuidagi on nagu äkki kõik sinu haldusalal, et ega ma ei saanudki lubada olla nagu väga õnnelik. Ma olin õnnelik sel hetkel, kui ma nägin, et näiteks Ants Üleoja halb ja tausta, mu kõrval juba ühendkooride algusplokis nuttis, et siis ma sain aru, et see pidu on nagu juba ära tulnud. Et ikkagi jah, selles mõttes on vastus see, et sa teiste pealt saad aru, et kui see Eestimaa on õnnelik ja kui need laulvad trammid ja kõik need bensujaamad täis neid õnnelikke inimesi, et see ongi nagu kõige suurem tänu. See ongi nagu tegelikult loomulik osa, et teistpidi sõnades ma olen seda nagu hästi pigem sõnastanud nii, et see võlu ja valu vahekord, et kui see võlu ikkagi saab lõpuks nagu pääseb ikkagi võimule, et siis on nagu kõik jälle hästi. Et eks seda mõlemat poolt on. Ma soovin Piletilevile ikka nii, nagu me koos arenesime, et loovust ja lõputut arenemist kõrgustesse tiibu ei ole tarbetuid tiibu.